Good afternoon po kanatong amin. May rosary po muna kita bago may nobena. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord. He was conceived by the power of the Holy Spirit,
born of the Virgin Mary, he suffered under the Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and seated the right hand of the Father Almighty. From then he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of sins, the forgiveness of sins, the resurrection of the body and life, everlasting. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, the Son, the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us the fires of hell, and lead all souls to heaven, and especially those who need most of thy divine mercy. Amen. The sorrowful mysteries. The first sorrowful is the agony in the Garden of Gethsemane. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, the Son, the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us the fires of hell, and lead all souls to heaven, and especially those who need most of thy divine mercy. Amen. Our Lady of Katipunan, pray for us. The second
Sorrowful mystery is the scourging of Jesus at the pillars. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us the fires of hell, and lead all souls to heaven, and especially those who need most of thy divine mercy. Amen. The third sorrowful mystery, Jesus crowned with the thorns. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God,
pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us the fires of hell, and lead our souls to heaven, and especially those who need most of thy divine mercy. Amen. Our Lady of Katipunan, pray for us. That the fourth sorrowful mystery, Jesus carrying his cross, going to Mount Calvary. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in Give heaven. us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death.
Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us the fires of hell, and lead our souls to heaven, and especially those who need most of thy divine mercy. Amen. Our Lady of Katipunan, Pray pray for for us. The fifth sorrowful mystery is the crucifixion and the death of our Lord Jesus Christ. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, the Son, the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, sins, save us the save fires us of from the hell, fires of and hell, lead all lead all souls to souls to heaven, heaven, and especially especially those who those need who most most of thy of thy divine divine mercy. Amen. Hail, Holy Queen, Mother Hail, of Holy mercy, Queen, Mother of hail our mercy, life, hail our our life, sweetness, and our hope. To you do we cry, for banished of children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn thy most graciously, advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, his only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased to us the rewards of eternal salvation. Grant, we beseech thee, the meditating upon the mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. May the divine assistance remain always with us. Amen. May the faithful departed soul, through thy mercy of God, rest in peace. Amen. With the Almighty Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Novena sa Mahal na Birhen, Nuestra Señora de Katipunan.
Sa inot na aldaw, sa ngaran ni Nama, aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Madya, Espiritu Santo, panoa ang puso nin sa imong mga deboto, asin palaada sa inda, an sa imong pagkamuot. Itao mo sa samo an sa imong Espiritu, tanganing ang gabos mahaman, asin mabago ang kinaban. O Diyos, huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo ang puso, nin gabos na binunyagan, asin itugot mo sa samo, na huli sa pasabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog nin kadunungan, huli kay Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Amen. Pagsolsol. Diyos na daing katapusan, marahayon na daing sagkod, kami ang mga parakasala na orog karaot, naglapas kan sa imong katugunan, nagsusulsol kami nintudok sa puso, na daina magkakasala liwat. Magbabago na kami kan sa muyang pagkabuhay, magkukumpisal kan sa mong mga sala, magpapakumbaba sa imong atubang, huli kan sa imong pagkamamumuton, asin pagkamahirakon sa imong mga linalang. Amen. O Maria na pinangidam day naulaktan ng kasalan na original, ipamibi mo kaming mga minadulok sa imo. O Maria, pinangidam day naulaktan ng kasalan na original, ipamibi mo kaming minadulok sa imo. O Mariang pinangidam day nalaktan ng kasalan na original, ipamibi mo kaming mga minadulok sa imo. Pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Diyos Ama, nin pagkaherak, huli sa pagkamuot mo sa mga tao, binuot mo na ang sa imong bugtong na aki manitawo. Asin pinagidam ni Birhen Maria, di katipanan, nagtios kan gabos na sakit. Kaya ngani, amang mahihirakon, nakikimahirak kami sa imo, natawan mo kami nin grasya. Siring man, sa imo o makal na Jesus, ako on mo lugod, ining dulot mi, na sa imong mahal na ina, Nuestra Señora de Katipanan. Ikaman o mahal na berhen, buot ming irokyaw, sa halangkaw na tingog, na ngaran na ini nakakabawas, kan kaanggutan ng Diyos, asin nakataong kapatawaran kan sa imong mga kasalan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kan grasya, nin sa imong hinahagad sa nobinang ini, kun igo sa buot nin Diyos, sa imong kaumawan, nin sa karakayan, nin sa mong kalag. Amen. Kabdang kan istorya sa inot na aldaw. Kantaon 711, naan Cora Parroco si Father Vicente Bastillo, asin ang kapitan si Don Domingo Pagtimbanganan, kaining banwaan na nabwa, naglinog nin makusog. Malangani, tansabi kan mga tao, iyo na ito ang pagkatunaw kaining banwaan. Ang ginibo kan mga gurang, nangagdulok na magluhod sa mahal na Santisimo Sakramento, sa altar na magpaampon kay Birhen Maria, Nuestra Señora de la Limpia Concepcion, na ang paghagad nin tawad asintipan, sa atubangan niya na ang gabos na tao, kaining banwaan, gigibohon, taon-taon na pagpipiestahan ang mahal na Birhen kada Hulyo 28, asin ang maglilimos ang gabos, sagkod kan aki pangsadit, susog sa ikakaugma nin buot. Huli kaining mga pakimaherap, kan gabos na tawo, pinauntok ang makusugon na linog, sa tabang kan mahal na Diyos, asin si Maria Santissima, Birhen nin Katipanan. Pamibi. O inang mahihirakon na dai na digtaan ning kasalan na original, para surog kaining banwaan,
na ang ngaran na ini malinig asin may dakulang halaga. Alagad inapod kanyamo na berhen nin katipanan, huli sa pagpangidam nyamo kan an sinabi kan banwaan, abuton kan makusog na linog. Nakikimahirak kami sa imo. O mahal na ina, dai na maulit ang magsabing panganib, asin tanganing makamtan mi, ang samong tinutuyo sa nobinang ini. Mga G, nintulong taraka gurangnan, o Hail Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Berhen ng Katipanan, ipamibi mo Pray kami. for us. Huring pamibi sa gabos na aldaw. Kiramdaman. Giromduma o maugayo na Berhen Maria, inaning Katipanan, nasagkod ngunyan da ipa na dangog, na an si Isayman na nagpaalaw sa imong pag-ampon o himinagad kan sa imong tabang. Pinabayaan mo, kaya ngani, tanagsasadol kami sa imo, Berhen Maria, ni mga berhenes, asin ina man, na sa atubang mo, nagngangayo-ngayo, asin nakikimaherak kami, haribaya pagsikwalan, o ina ning Diyos, na samong pagngayo-ngayo at nga ni ipakita mo sa samuya an sa imong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamakahirakon sa paghinanyog, pangataman sa samo, asin pagtautulos kan samong hinahagad. Amen. Gos. Sa koros po o inanyamang paalawan na sa mo nag-ataman kami sa imong kahirakan o Berhen ng Katipanan. Can 1711 lumilinog ning mapuri, katakutan labi-labi, tao sa banwan na ini. Gumina kitong daga, ang takot da ikawasa, kan mga kahandalan na dakula, haloy na dainauntok, itong makusog na linog, katakutan uminurog, nisi mga tao gabos, naisipan ninda ka ito, luminuhod sa sagraryo, sa tubangan na gayo ni Jesus sa sakramento. Kami sa inyong kahirapan, o Birhen Gibukan ka magurangan, sindangan ni napaalam, sabi
Ina Santa Maria, na kung mayroon bago ng lilong iundok na sa pagnayong-ayong naudot sa saindang buot. Tulos itong dinamog ni Maria na aimbo. Kaya niya pinauntok itong makusog na linog. Kaugmahan di matapos, minsi mga taong gabos. Sa pagpapasalamat ninda, sa pagtipangginibo na, maski aki sa tulak pa, sa pagtipan kaiba na. Sa taon-taon madulot, sa birhen kan mga limos, sa paghirumdom ng gayon, kan sa indang pagkasurong. Kanining banwan abuton, sa panganib nin pandoron. Ubos na si pananong, tao daing anihon. Ang Birhen, mahal na ina, iyo na herak sa tuya. Inilikay, ining banwa, sa panganib na dakula. Nasa unang alaman, kansay mo ay apat, Kanining banwabutan, kan ba may kapusugan. Si tao tako na maray, ninuli sa kararuman. Inihong mahal na ina, nagdarang ugay sa tuya. Ilinigtas, iningbanwa, kadtong makusog na baha. Kan banwan na iniho, inabot nin mga bagyo. Makusugon na totoo, takot na si mga tao. Ang mahirapan na ina, iyong na ampun sa tuya. Inagaw iyan banwa, kadtong piligrong dakula. nasa unang alaman, kansay mo ay apat, Sa banwang ini nangyari ang pagkasulong labi-labi. Si katakutan mapuri, nin si mga tao digdi. Ang maong gayon tangina, iyong nagtabang sa tuya. Ipinangalad ang daga, pag-alaman na dakula. Kan
Kan ining banwabutan kaitong tigutuman turutong si katinangnan huli sa init nin saldam an banwa pinauranan dai kita pinabayaan aninatang sinanglitan ginawanin katinamnan kan umabot ang pagdiklom kastigong urog kaligon huring nagtugaan mayon din Diyos na sa tuyang puon si mga tao takot na kaya na kaisip sinda umarang paampun baga kaining sa tong ina ining banwa kaibaman kan nasabing kadikloman uranin gapo asin baybay abusag kod kalayo man an marayon tangina an nangataman sa tuya pinaliwangan an banwa sa harap niyang dakula ining banwa kanabutan kaito mga kahelangan dakul si mga naagadan takot na si katawuan an maban sayon tangina dai sa to nagpabayan an kasakitan pinara nagtuninong ining banwa an nagaging duwang gera nakalikay ining banwa ninhuli sa tabang niya ang gabos na ginawa kaya di tamalingawan na aramon pamibian nganing sa tong itaman ang biyayang karayan sa linog na makusugon ining banwa nagawon sa giraray rinurumdom katipanan kan panahon anak kabanugan inuto nagiraray suruga kami nin maray kami man mapamuraway kami man mapamuraway nasa mo nagataman nasa mo kami sa imo
tipo na. Pinaurog karahay o Maria na pinangidam, kan karo halang kawing aki ning Diyos na kagurangnan. Urog karahay sa gabos na mga babae sa ibabaw ning daga. Ika ang kamurawayan nin Jerusalem. Ika ang kaugmakan nin Israel. Ika ang kaumawan nin samong banwaan. Pamibi. O Diyos na malinigon sa pangidam sa manhal na berhening katipanan, inandaman mo nin maninigong iirokan an sa imong aki. Iniligtas mo siya sa anuman na digta, huli sa pagkagadanin sa imo man sanang aki. Nakikimahirak kami na sa tabang niya malinig kaming makaabot sa imo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mo, na nabubuhay as nagahade, kasaro ng Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Ano pa? Saan yun? Kaya dapat nag-prepare kaya kami dito. Sa ngaran ni Nama, in Aki, as in Espiritu Santo. Amen.
Good afternoon, my dear brothers and sisters in Christ. Mass intentions for the 5:30 p.m. Mass. Thanksgiving Mass offered by Lodi J. Oida. Thanksgiving Mass offered by Abigail S. Santa Cruz. Thanksgiving Mass offered by Bascon Chu family. Thanksgiving Mass offered by Cheryl Ann Marpuri. Thanksgiving Mass offered by Mr. and Mrs. Leia B. Vanillas and family. Petition Mass. Petition for Maria Jerusha Lien and Jose Emanuel offered by Maria Margarita Agnas. For the souls of Antonio Melchor offered by CSPC BSN Batch 2008 NNHS Batch 2004. For the soul of Dominga, offered by Padrigon family. For the soul of Edwin, offered by Bascon family. For the soul of Elmer Sr. and Elmer Jr., offered by Nicosila Tortoles and family. For the souls of Elmer Jr., offered by Padrigon family. For the souls of Gemma E. Aquilina, offered by Figuracion family. For the soul of Graciano, offered by Maria Margarita Agnas. For the souls of Hermilio E. Edward, offered by Edna Bersabi Orolfo. For the soul of Julio E. Josefa, offered by Natividad Ciruelos and family. For the soul of Napoleon E. Patricio, offered by Evangeline Decrito. For the souls of Julito E. Araceli, offered by Figuracion family. For the soul of Santos Sr., offered by Villaflor and Ortega family. For the souls of Tommy E. Jaime Sr., offered by Gemma Santa Cruz. For the soul of Marcelina Ipaking, offered by Maribel Pasion. Thanksgiving Mass offered by Maximino and Mary Ann Figuracion. Sponsors for the first day novenario: Elizabeth L. Remedio, Arlene Almasan and family, Andy Rizel Oxiano, Mr. and Mrs. Romeo Salcedo and family, Mr. and Mrs. Michael Heras and family, Merly Valiente, Marl Gabriel Bicaldo, Carmendina Haber, Fordan and Manugo family, Mrs. Anesha Federis and family, Maribel Pasion, Mr. and Mrs. William Tangilon and family, Bernardita Salvadora and family, Mrs. Mercy Hernandez and family, Mr. and Mrs. Domingo Palmes and family, Mrs. Josefina Pasion and family, Mrs. Lerma Durana and family, and Mrs. Raquel Portugal and family. Sponsors in attendance: Our Lady of Fatima Association, Catholic Women's League, Santa Barbara, Barangay Santa Barbara Old, Barangay Santa Barbara New, and Our Lady of Katipunan Association.
Diyos, maray na hapon sa indogabos mga tugang kay Kristo. Kita digdi sa nabwa, may pagmidbid asin pagkamuot kay Virgen Maria sa titulong Nuestra Señora de Katipanan. Ngunyan na hapon, pinupunan niya to ang misa novenaryo sa kaamawan ni Inang Katipanan. Idulot niya to sa Santa Misang ini ang satuyang mga personal na intensyones asin mga kahagadan sa paagi ni Ina, Virgen de Katipanan. Ang satuyang celebrante sa banal na Santa Misang ini, iyo si Reverendo Padre Larry C. Nagales. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niyato an awit sa pagpuon. Magsampay ang lahat ng puso nin pagpumaw. Mag-awit ang lahat ng puso nin pagrukyaw. Sarong ng ulang balao, ikaw winarasan. Gikan sa Diyos, murabot min gabos na karahayan. Mangamyo ang hawakan sa tuyang mga dulo, ang mga dulo. Ipagpasalamat sa malaong min pagkasalamat sa malaong. Ang paladan na babae, ang ina ni Jesus, ina ni Jesus. Inako sa Ama, inan ang aking, inan ang aking sa krus. Sa kagaya-gayaan, magsanuman gabos, uli sa malaong, ang ina ang Diyos, ina sa kinapan, ina sa kalangitan, balaog sa banwaan, balaog sa simbahan. Maghiras ka ng balaog na inang Diyos, hindi ang patapos na pangabutan sa balaog patalukoon, balaog palalukoon. Ang gawon sa maraot at ang manon sa gabos na panahon. Balaog patalukoon, balaog palalukoon.
Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako antaan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maharak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tawong barahay ang bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, nakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kagurangnan aking buktong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamipi kita. Diyos na kagurangnan, namimipi kami, warasan sa imong mga nasasangkuban, na mag-ugma sa danin na karahayan, nin kalag asin hawak,
asin sa mamuraway na tabang ni Santa Maria, Danay na Virhen, Nuestra Señora di Katipanan, makaligtas sa kamunduan ngunyan, asin makinabang kandaing tapos na kaugmahan, huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Mato kapuan gabos sa paghinanyog kan liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Kan mga aldaw na ito, naghilang si Ezekias na sukat niyang ikagadan. Asin nagduman sa iya si Propeta Isaías, aki ni Amos, asin nagsabi, ini ang sabi nin kagurangnan, pamugtaka ang sa imong harong, huli tay ka magagadan, asin dai ka na mabubuhay. Nagbirik si Ezekias atubang sa lanob asin nagpamibi sa kagurangnan. Nakikimaherak ako sa imo, kagurangnan. Girumdumon mo na sa katunayan asin katotoohan nin puso, ginibo ko ang marhay sa atubang nin sa imong mga mata. Asin nagtangis si Ezekias, nin makuring pagtangis. Dangan uminabot ang tataramo nin kagurangnan, ki Isaías. Lakaw asin sabihi si Ezekias, ang kagurangnan Diyos ni David, na sa imong ama nagsabi, nadangog ko ang sa imong pamibi, asin nahiling ko ang sa imong mga luha. Uya dadagdagan ko ang sa imong mga aldaw, nin 10 may 5 taon. Ililigtas ta ka asin ining banwaan, sa kamot kan hadi inin Assyria, susurugon ko ang banwaan na ini. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ilinigtas mo ang sakong buhay kagurangnan, dai na ako magagadan. Ilinigtas mo ang sakong buhay kagurangnan, dai na ako magagadan. Nagsabi ako sa kaudtuhan sa kuyang buhay, mahali ako. Sa mga tata nin lulubngan, isinubol ako sagkod sa huring aldaw, nin sakong pagkabuhay. Ilinigtas mo ang sakong buhay kagurangnan, dai na ako magagadan. Ang sabi ko, dai ko na mahihiling ang kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Dai ko na mahihiling ang kapwa ko tawo, sa kaibahan ka mga nabubuhay sa daga. Ilinigtas mo ang sakong buhay kagurangnan, dai na ako magagadan. Siring sa payag nin pastor, ang sakong iirokan, inulag asin hinali sako. Siring sa parahabol, pinutol mo ang sakong buhay, pinutol hali sa habulan. Ilinigtas mo ang sakong buhay kagurangnan, dai na ako magagadan. Matindog po ang gabos sa pagrukaw kan banal na ebanghelyo.
Hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo, Masin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw na Sabado, si Jesus nag-agi sa umanin trigo. Ang mga disipulos nagkagurutom kaya nagkurua kan mga uhoy asin kinarakan. Ang mga Fariseyo pagkahiling kaini nagsabi kay Jesus, hilngaan sa imong mga disipulos nagigibo kan da itugot na paggibuhon sa aldaw na Sabado. Si Jesus nagsimbag, dainin do nabasa ang ginibo ni David, kan siya asinan sa iyang mga kairiban nagutom. Luminaog siya sa simbahan ni Diyos, asin kinarakan ninda ang mga tinapay na atang, bagay na ini da itugot sa iya, asin sa iyang mga kairiba, kundi sa mga padi sana. Daiman nindo nabasa sa tugon sa aldaw na Sabado, ang mga padi sa simbahan dai naglilihi, alaga dai isinda nagkakasala. Sinasabihan ko kamo na uyo digdi ang saro na orog kesa sa simbahan. Kung masabutan nindo ang kasabihan, pagkaherak ang minamaut ko bakong atang, dai ako nindo pagsasalaon ang mga dainin sala. Hulitaan akin nin tawo, iyo ang kagurangnan nin Sabado. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Sa imo, Kristo, Kristo. matukapuan gabos. Maray na apon po kaninyo ngamin. To God, kindness is always above being right or being just. To God, kindness is always above being right or being just. Mga tugang, minsan, in our desire to become right and just, nalilingawan niya tong maging marahay. Kasi dapat arog ka di amudi a constitution, amudi a lay, dapat amudi masunod. But because ninhuli kan sa tuyang pagiging right and just, nalilingawan niya to ang karahayan o maging marahay. Mga tugang, sa enot na aldaw kan novenaryo, sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, tinutukdoan kita kan virtue nin kindness or nin karahayang buot. Being just and being right is good. Nagiging bakong marahay kung nararaot or nauulang kaini ang paggibo niya to nin marahay para sa satuyang kapwa. Di ko po pigsasala na bakong marahay na maging just and maging right. Totoo po, marahay iyan. Pero nagiging bakong magayon kung inuulang kaini ang pagiging niya tong marahay sa satuyang kapwa. God is just. Alagad, ang sabi ni Jesus in our gospel for today, I desire mercy, not sacrifice. I desire mercy, not sacrifice. Si ina, Nuestra Señora di Katipanan, kung pinili niya to be just, di kita makakalikay sa peligro nin linog.
An nabwa, an banwaan na ini, di makakalikay sa linog. Kung pinili lang nin mahal na Diyos, to be just and to be right. Kasi, aram niya to kung si isay kita. Pinili nin Diyos na kita kahirakan, asin surugon, nin hulita, mas urog an pagkaherak, ang pagiging marahay nin mahal na Diyos. Kita, siring man, despite the not so good experience we have with other people, perhaps pinakaraot kita, kinulgan kita, pinaghusgahan kita, inuruhan kita, still God choose o pinili nin mahal na Diyos na maging marahay. We do not deserve to be spared because we know who we are. Mga parakasala kita. We have our own imperfections and limitations in life. But si Inang Katipanan still choose kindness rather than to be right or to be just. My dear friends, let us not compromise the goodness we have nin huli kan negative experience niya to sa buhay. Minsan po baga, nakokompromiso ang pagiging marahay niya to nin huli kan bakong marahay na experience niya to sa satuyang mga kapwa. Let us never compromise being good or being kind. Let us be good because it is who we are as sons and daughters of God. Nilalang kita nin mahal na Diyos na marahay. Pakibayad nga ni po kakaabay mo. O di na binayad. Pakibayad po kakaabay mo. Dawa arog po ankahan. Marayan. Ano? There is goodness in that person. Let us never compromise being good because of the negative experience we have sa satuyang pagkabuhay. Remember the letter K sa pangalan ni Inang Katipanan. Sa first day, kan satuyang Novena Mass, we are being called to be kind. Be kind because that's who we are na mga taga-Nabwa. Ninhuli, tanaging marahay man sa tuya, ang satuyang mahal na ina. Be kind. Pakisabihara po kakabay mo, be kind. Taarog kan ang mga taga-Nabwa. Pagbuko kang maray, buko kang taga-Nabwa. Joke lang. Joke lang. Ano? Be kind. Because it is who you are. In-include ko na pati ang sa diri ko. Tulong beses naman akong na-assign digdi sa Nabwa. Kaya, I'm included. That's who we are, mga taga-Nabwa. Mga kind. Ninhulita sa karahayan, nin mahal na ina, asin sa karahayan man nin mahal na Diyos. Despite our imperfections, despite our sinfulness, nilikay kita sa makuring katibaadan. Asid sagkod ngunyan, padagos tinda kitang linilikay. We do not deserve anything from God. Despite His being just, He is also kind and merciful. Kaya, uya kita na mga taga-Nabwa, ninhuli, kan karahayan, asin pagkaherak, nin mahal na Diyos. Kitagabos, bunga, kan karahayan, asin pagkamuot, ni Inang Katipanan. Kaya, daiman niya to malingawan ang satuyang tipan sa iya. Tinagba, rumdumon, asin mag-fiesta. Tinagba, rumdumon, asin
piyesta. And most especially, dawa mayo kang tinagba, day malingaw na maging marahay. Because that's the gift we can give to God and to the people around us, ang pagiging marahay. Regalo niya to sa Diyos, as in regalo niya to sa satuyang kapwa. Father, bako akong kind, na ulang akong maging marahay, ninhuli man sana po kan mga tao, kan kagigibuhan kang tao sa kuya, pinag-uulog-ulag ako, pinagusgahan ako, giraray, ma-remind you, let us not compromise the goodness we have because of the negative experience niyato sa satuyang kapwa. Pilion na maging marahay. To God, kindness is always above being just and being right. Dahil man lugod maulang kaini ang pagiging marahay niyato. Karahayan, kindness, tanda kan sarong pagiging taga nabwa. Pakibedro po kakabay mo kung kind, o kung kind po ka mo pag uli ko, baka naman. Joke lang po. Joke lang. Letter K. Kinang katipanan, on the first day, do not forget kindness. Matindog na po ang gabos para sa pamiibikan banwaan. Kay Bani Virgen Maria, Nuestra Señora di Katipanan, magdulok kita sa Ama panunin pagtubod asin paglaom, asin idulot ta sa iya ang satuyang mga kahagadan, sa lambang pag-arang satuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan, magdanay na marahay na aarugan, nin masarig na pagtubod, asin matanos na pamuhay-buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni Santa Maria, ang mga yaon sa serbisyo publiko, maging dalisay sa saindang pag-utob, kan saindang mga katungdan, para sa katiwasayan kan banwaan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ina sa satuyang komunidad, makaarog ki Birhen Maria, sa saindang mamumuton na pagpadakula, kan saindang mga aki, asin sa pagtukdo sa inda kan pagtubod. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makamati ninranga, asin ginhawa, huli kan kabuutan, kan mga nagaataman sa inda. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niyatong mahal sa buhay, mag-erok na sa harong kang langit nun na Ama, kaiba ni Santa Maria. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. On this first day, kan satuyang novena, sa kamawani ng Katipanan, let us pray for our sponsoring groups and ipangadji man po niya to ang mga grupo na involved sa kafestahan na ini na lugod danay sindang tabangan nil mahal na Diyos na magpahilingkan sa indang debosyon bako lang sa indang sadiri kundi ipalakop ini urog ng gayo sa mga bagong abot, bagong mundag sa banwaan nin nabwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, hinanyugaan mga pamibi kan mga aki mong nagsasarig sa imo sa pag-ampon ni Virgen Maria sa muyang ina Nuestra Señora de Katipanan, mapasamuya ang katuninongan sa daga asin makamtan ang kamurawayan sa langit. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
sarong pagpareta ipinasabot. Kung ano sa imo ang ipinagbubuo, nakuhanan na kayo kaneno, asing pinaghurot-hurot. Mangingidan ka, asing mga ngaki. Sa Diyos ipinaubayan sa diri, asinan mga masunod na mangyayari. Initaas ang gabos na pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panokan Espiritu, ika nagsabi, uyaan o rihipon kang kakurangan. Mangyari susuksa sa iyong itinarang. Uyaan o rihipon kang kakurangan. Mangyari susuksa sa iyong itinarang. Nautot sa kapanahonan ang kabukan, kanagpili sa imo sa kapinunan. Mga bagay sa puso isinaray, mahuyong nag-atanging buhay. Panonin pagtupod, ika nagdusay. Uyaan o rihipon kang kakurangan. Mangyari susuksa sa imo itinarang. Uyaan o rihipon kang kakurangan. Magpamibi ka mga tugang, tanganan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong makamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan siyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, akawaan mga pamibikan sa imong banwaan, na may mga dulot nin mga sakripisyo, tanganing sa tabang ni Santa Maria inakan sa imong aki, daing pamibian masayang, daing hinahagad, and daing makamtan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan din kasagkoran.
Tatotoo darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadani mo sa mga panahon, an balakid mong pagkaherak, kando ngawan mo an sa imong surugoon sa sayang kapakumbabaan, asin ikapahayag, asin itao mo huli sa iya, an paraligtas nin tao, an aki mong Seso Kristo, sa mong kagurangnan, kaya kairiba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kami nag-uumo sa imo, sa rong tingog na nagsasabi. Banal, banal ang kakurangan, Diyos min mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, palagan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasalugiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako ka mo gabos, asin magkakan kaini. Tanan sa kuyang hawak, nidudulot para sa indong. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya man kan kali sa singeraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos asin mag-inom ka ini. Tenan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakanmi kaining tinapay, asin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo sa Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay lawat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakal sa mong Papa si Leon ika-14, kan sa mong Obispo si Rex Andrew asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos,
ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa nakapagpagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagngangahas kita na magsabi. Ama, Yamo na yamo sa langit, panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya nunya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin pare kami ang narahasas mo, kundi agawa kami sa araw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging dani na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitan sa timuan kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasalan ko den pagtubod, kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog,
susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace, Peace be with you po. Ang pagsalakan sa imong hawak asin dugo sa Kristong kagurangnan, magdarugod sa mga minaako kaining sa buwan din kasagol. I am sinful, O Lord. I am never worthy to offer the sacrifice in your presence. Ang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kaginaan, kahiraki kami. Cordero ang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kang kinaan, kahiraki kami. Cordero kang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kang kinaan. Tawi kami ning katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Paknong daika mamuktan, na namumuktan kan Ama. Ano ang mga paagi, pagkamuot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Paknong daika mamuktan, na namumuktan kan kagurangnan. Ano ang gigibon, pagkamuot ko sa imo, mahera ka na papagkanigoon. Ikaw tunay na namumuktan, nakulman ang mga kasalan.
kan Espiritu, ano sako anhagadon, pagkamuot ko sa imo, sa kapwa dadaraho. Ikatunay na nabubutan, nakulman ang mga kasanlan. Pagbabago, pagmamaligutan, ikatunay na nabubutan, nakulman ang mga kasanlan. Pagbabago, Matindugpuan ka, boss. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan langit nun na sakramento, namimibi na sa imong pagkaherap, tanganing naguugma sa pagrumdom kay Santa Mariang Virhen, sa paarog sa Virhen Mansana, magkanigo kaming makasangkuban kan misteryo nin pagtubos sa mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi sa enot na aldaw. O inang mahirakon, na dai nadigtaan kan kasalan na orihinal, para surog kaining banwaan, na angaran ini, malinig asin may dakulang halaga. Alagad, inapod ka sa imo na Virhen di katipanan, huli sa paggarumdum niya mo kan sinabi ng banwaan, abuton kan makusog na linog, nakikimahera kami sa imo, o mahal na ina, na di maulit ang nasabing panganib, asin tanganing makamtan mi, ang samong tinutuyo sa novinang ini. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan, ang bunga kan sa imong pupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga pakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamibi mo kami. matindog na po ang kabos. Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, filos tuus, misericordias oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O
pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et anima, ut dignum habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius cum ratione letamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur. Per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. Kinagko po kayo nagbe-birthday, ngawan pong Aldo, mag-unaan po sa pagbendisyon po kaninyo. Ako po nagbe-birthday. Sorry kami nagpaglipat. Sorry. Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, itinudulot niya mo ang samang pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa pamipi para sa mga tugang niya mo na nagseselebrar kan sa indang kumplianyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkubon mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos sidang makapaglingkod sa imo. Benus na sinda asin pakabanala, siring man ang sa indang familia. Irayo sa anuman nakatibaadan asin kahilangan, tanganing daday sita makapaglingkod sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kamo kan Dios na makakamhan, anama, anaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maray nagabi po kanato ngamin. Diyos. Irukyawi ng Birhen na inang katibanan, at sigong kaakian, minatulong ng aral, makawiwiling ina, kan banwaan minabwa, surugang kami bayan, siligtas sa orasan. Birhen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Ampunaan banwaan na si mo